فإن العلم في الفسق والفجور لا ينفع صاحبه ولا يخلد في ظلمات الجهل، بل يجب عليه أن يعمل بما علم. فإن الطالب من الذي إذا ازداد علمه ازداد تقواه حتى يكون في الدارين من الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل، واجعلنا للمتقين إماما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال المؤلف الإمام حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الباب الثالث. Wis. Èolang polè penjelasan diberi. وقال النبي: من علم علما فكتمه. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من علم علما فكتمه ألجم يوم القيامة بلجام من النار. Orèng bilâ onèng sèttong orèng. Dhâbuna Rasulullah, orèng bilâ onèng èlmo, terros kemudian èlmo nèka èsempen, ta' èsebbhârraghi, ta' èajhârraghi, maka kemudian neng arè kiamat bhâkal ètongar ngangghuy apoy naraka. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يعاقب العالم يوم القيامة لسكوته عن علمه. Jadi, dhâbuna Rasulullah, orèng nèka ketika onèng sèttong èlmo, otabâ dhâbuna Rasulullah, orèng alèm ketika ta' nyebbhârraghi èlmona, ta' ngajhârraghi èlmona, maka orèng alèm nèka bhâkal èsèksa sabâb ta' nyebbhârraghi, sabâb ta' ngajhârraghi èlmona. ويعاقب الجاهل لسكوته عن جهله. Sabhâligghâ orèng bhudhu, anèka jhughân èsèksa bi' Ghustè Allah sabâb ta' endâ' ajhâr. Sabâb ta' endâ' usaha untuk ngèlangaghi kabhudhuwân. ولا يحل للعالم أن يسكت عن علم. Haram hokomma orèng alèm nèka neng-enneng. Haram hokomma ta' ngajhârraghi èlmona. ولا للجاهل أن يسكت عن جهله. ولا للجاهل أن يسكت عن جهله. Jhughân haram orèng bhudhu neng-enneng dâlem kabhudhuwânna. Ta' endâ' ajhâr, ta' endâ' usaha untuk ngèlangaghi kabhudhuwân. Wis. Ta' pantes bagi orèng alèm neng-enneng è dâlem kaalèmanna. Bân lebbi ta' pantes polè orèng bhudhu neng-enneng è dâlem kabhudhuwânna. Wis. وقد أمر الله تعالى الجاهل بالسؤال في قوله تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta dâ' ka orèng budhu untuk atanya. Ketika ta' onèng sèttong hokom, ta' onèng sèttong èlmo, maka sampèyan ètuntut untuk atanya. Bi' Ghustè Allah parènta untuk atanya. Dhâddhi napa dhâbuna Ghustè Allah, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Atanya sampèyan dâ' ka ahli èlmo mon sampèyan ta' onèng. Ahla dzikri neng ka'dinto tafsirna èngghi ka'dinto min ahlil ilmi, dâri kalangan ulama Yahudi bân Nasara di waktu itu. Lamon samangkèn binisbat ka orèng sè ahli èlmo è dâlem bidang Al-Qur'an, hadis, bân furu'-furu' sè laèn, syariat-syariat sè laèn. Paham? Bilâ bâdâ orèng alèm, bilâ bâdâ orèng ngartè èlmo, nèka mon sampèyan ta' ngartè, budhu atanya. Ta' tao ngajhi, atanya, entar ngajhi. Paham, ya? Yes. Jhâ' neng-enneng, hokomma haram. Bilâ haram, sampèyan pas budhu. Nèka dhusa sebenarnya. Paham? Yes. Wa amara al-alim bi husnir raddi 'alal jahil fi qaulihi ta'ala, "Wa ammas sa'ila fala tanhar." Jhughân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta dâ' ka orèng-orèng alèm ketika ètanya'aghi bi' orèng budhu. Bâdâ orèng awam atanya ka sèttong ustad, atanya ka sèttong kèyaè, maka bi' Ghustè Allah soro jâwâb bhâghusna. Soro ngangghuy jawaban sè ghenna, sè bhâghus sesuai dengan syariat. Penyampaiannya ngangghuy penyampaian sè cepet èpaham. "Wa ammas sa'ila fala tanhar." Mon bâdâ orèng atanya, jhâ' bhenthak, dhâbuna Ghustè Allah. Mon bâdâ orèng atanya, jhâ' ghighiri. Paham? "Wa ammas sa'ila fala tanhar." Pola ta' onèng, jâwâb ko' ta' onèng. Kaulâ ta' onèng. Ta' onèng ma'nana. Tradisi dâri ulama, èngghi ka'dinto bilâ ta' onèng, jâwâb ta' onèng. Paham? Wis. Aja. Wis. Bânnè sampèyan dikatakan pas alèm ketika bisa jawab kabbhi. Bhunten. Tidak semua pertanyaan itu bisa dijawab semua. Bânnè, jadi tradisi ulama, bilâ lakar ta' onèng, kaulâ jâwâb ta' onèng. Ana la a'lam, ta' ngartè kaulâ. Wis. Wis, mura'atu madarikil muta'allim. Samangkèn ajâgâ kamampuanna santrè. Wa yajibu 'alal mu'allim an yatakallama fi kulli naw'in minal muta'allim bima yablughu al-muta'allimu wa yudriku dhihnuhu. Seorang guru ketika menyampaikan ilmu, maka menyampaikan sesuai dengan kemampuanna santrè. Menyampaikan dengan bahasa sè ghâmpang èpaham bi' santrè. Ghâmpang èngen-angen, ghâmpang èpèkkèr. Paham? Yes. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kallimun nasa ala qadri uqulihim." Dhâbuna Rasulullah, "Kallimu," adhâbu sampèyan kabbhi, mong-omongna sampèyan kabbhi kalabân manossa, ala qadri uqulihim. Sesuai dengan kecerdasan mereka. Mon adhâbu bân na'-kana', èngghi adhâbu bân na'-kana', kodhu andi' sèpat na'-kana'. Mon adhâbu bân rèng seppo, kodhu andi' sèpat rèng seppo. Adhâbu bân rèng standar, pas standar bahasana. Jhâ' terlalu tèngghi, jhâ' terlalu bâbâ. Paham? Jhâ' bâli, sampèyan adhâbu bân rèng seppo, sampèyan sèpat rèng na'-kana'. Ta' serius. Sabhâligghâ, adhâbu bân na'-kana' nyil-onyil, sampèyan serius. Serius. Ngajhâri na'-kana' serius. Jendhor, jendhor, jendhor. Sala sakonè' bhuntak, sala sakonè' ngejjhel. Kan ta' nyambung nèka. Paham? Kallimun nasa ala qadri uqulihim. Tegghu' nèka, ngghi. Jhâ' tabâli'. Bânnya' orèng tabâli' mungkin. Bâjâna adhâbu bân na'-kana' dhâddhi rèng seppo, bâjâna adhâbu bân rèng seppo dhâddhi na'-kana'. Bâjâna dhâddhi rèng seppo dhâddhi na'-kana'. Bâjâna dhâddhi na'-kana' dhâddhi rèng seppo. Kan tabâli'. Yes. Wa yuhadditsu an-nasa bima yufhimu al-quluba sahlan bila masyaqqatin. Wes. Adhâbu bân seseorang dengan menggunakan bahasa sè ka'dimma orèng nèka bisa maso' ka dâlem atè. Karena napa? Karena ghâmpang ngèdingngaghi. Oh, mon adhâbu bân mè' lekkas paham lagi. Mon ajhâr karè mè' cè' malarat, mon ajhâr karè mè' cè' ghâmpang. Ini kan perbedaan penyampaian. Paham? Wa la yuhadditsu al-jahila al-maghrur al-ghaf kuffi la bi rukhsatin. Sebaliknya, mon bu-dhâbuwân bân orèng jahil, mon bu-dhâbuwân bân orèng budhu, orèng awam, la yuhaddits al-jahil al-maghrur. Jangan berbicara dengan sesuatu sè membuat orèng-orèng awam, orèng budhu nèka tertipu. Contona, contona, wis la maksiat, jhâ' ajhâng-bhâjhâng, mompong ghi' ngodâ, mabu' ghâllu, jhâ' apasa ghâllu, mompong ghi' ngodâ. Dhâggi' Allah Ta'ala rè, innallaha karimun, Allah Ta'ala rè molja, maha bellas, rahim. Dina, la anu ghâllu bâgi kènè' la, maksiat bânnya' mompong ghi' ngodâ. Ajjhâ'. Faya'manu, faya'manu, faya'manu biqaulihi. Mon orèng budhu èberri' dhâdhâbuna nga' nèka, maka mereka merasa aman. Faya'manu biqaulihi. Maka mereka merasa aman dengan perkataan itu. Aman dâri napa? Arassa ta' èpantau bi' Pangèran. Maka sè dhusa sampèyan, paham? Faya'manu biqauli, "Innallaha karimun." Orèng budhu, mon ketika èberri' keringanan-keringanan nga' nèka, èberri' dhâdhâbuwân sè maghâmpang untuk ngalakonè maksiat, la nèka arassa aman dâri ancamanna Ghustè Allah. Ta' ollè, ghi. Wis. Fala yas'a fil amali as-shalih, bal yubali fil ma'asi. Juga seorang guru tidak boleh memfokuskan santrinya sopajâ ibadah terros, sopajâ kenceng terros, tapè ta' peduli dengan maksiat. Padâna bân namen padi, namen bhâkong, èsèram terros, èpupuk terros, tapè ola'an ta' èbuwâng. Rosak. Rosak apa ta' rosak bhâkona? Rosak. Anapa? Karena ta' peduli dengan ola'. Padâ bân sampèyan amal soleh bânnya', tapè sampèyan ta' peduli dengan maksiat. Mangkana pondhuk nèka, guru-guru ghulâ andi' tradisi nga' nèka. Jhâ' nya'-bânnya' ibadah, ngajhi pasanta', ngajhi pa-istiqomah. Arapa kalabân ngajhi kakè bisa onèng aghâma, carana ibadah dâ' remma, apa sè èlarang Pangèran. Ta' osa sapasa nga' rèya, ta' osa apasa Senin Kemis, ta' osa apasa. Jhâ' nya'-bânnya', sè penting sèttong, ajâgâ maksiat. Ajâgâ maksiat bân ngajhi. Cokop. Paham? Èngghi nèka dhâsarra. "Fala yas'a fil amali shalih, bal la yubali fil ma'asi." Jangan terfokus kepada ibadah, jangan terlalu memperbanyak ibadah, tapi tidak peduli dengan maksiat. Ibadah pasanta', tapi maksiat pasanta'. Ta' peduli. Paham? Semestinya ibadahna santa', maksiat jâgâ. Nèka lebih top, lebih bagus. Tapè mon ta' bisa jâgâ maksiat, amalla dâ' remma. Ya, minus terros, minus terros. Paham? Bânnè ghulâ larang sampèyan bânnya' ibadah. Bânnè ghulâ larang sampèyan bânnya' ibadah, bhunten. Tapè ghulâ, Imam Ghazali nèka, Imam Ghazali sedang ngabâlâ dâ' ka sampèyan jangan terkecoh. Pabânnya' ibadah bagus, tapè jâgâ maksiat. Jhâ' maksiat ka Pangèran. Paham? Padâ dâ' nèka. Rèng towana sampèyan selalu èberri' pèssè. Tapè bhender bi' sampèyan èsakè'è. Sapèdana èparjâ. Aberri', aberri', bân anu, anu, bân sokona. Anu, romo, anu, sakè' apa ta' sakè'? Sakè', padâ bân nèka. Tidak ada nilai dalam kebaikan sampèyan ketika nyakè'è rèng towa. Napa polè ka Pangèran? Ini nggak nèka? Paham, ngghi? Bisa paham, ngghi, nèka? Yes. Jadi, amal ibadah pabânnya', amal soleh pabânnya', alako pabânnya', Cong. Kèng jâgâ maksiat. Paham? Yes. Asadâka pabânnya' ka orèng, pakenceng aberri' ka orèng, kèng jhâ' ungkit. Nèka nèka ca' kasarra. Paham? Jhâ' sakè' orèng sè èberri', nèka tadâ' bâdâna sampèyan. Wa anta ta'lam, ghulâ sedang menjelaskan kitab ini lagi. Ghulâ bânnè terbebas dari dosa nèka, bhunten. Enggak. Kita sama-sama mengaji. Jadi, amar ma'ruf nahi mungkar itu tidak menunggu orangnya baik dulu. Can risalah Al-Jami'ah, ta' kodhu adil. Mon kodhu adâ' ta' soccèn kadâ', ta' lèma jhâlân nèka. Merajalela kamungkaran nèka. Paham, ngghi? Wis. Jadi, amar ma'ruf nahi mungkar ta' kodhu adâ' ta' bhâghus kadâ'. Mon adâ' ta' bhâghus malarat. Sè bâdâ apa? Kemaksiatan, kamungkaran merajalela. Kebudhuwân semakin merajalela. Paham, ngghi? Jadi, mon sè nèng-onèng èlmo rè pas neng-enneng, Sè du-budhu ro angkat bicara bânnya', dhâddhi ola. Paham? Yes. Dhâddhi, mon bân ta' busuk, busuk kabbhi, ghuruna busuk, sampèyan andi' kabusukan kabbhi, kèng ta' èpapadhâng bi' Pangèran. Paham, ghi? Yes. Karena ghulâ bân sampèyan manossa biyasa. Ta' lopot dhâri loppa bân dhusa. Wa anta ta'lamu anna raja'al maghfirati bi ghairi amalin innama huwa kamatsalil ajir ista'jarahu rajulun karimun ala islahi ina'ihi. Wa syarata lahu al-ujra alaihi. Fa ja'a al-ajir wa kasara al-ina' wa afsadahu. Wa anta ta'lamu anna raja'al maghfirati bi ghairi amalin innama huwa kamatsalil ajir ista'jarahu rajul. Orèng ngarep pangaporana Pangèran, tapè tadâ' usaha, tadâ' amal bhâghus sè èkalako. Nèka padâ bân sèttong orèng nyèwa ka orèng laèn. Bâdâ seorang bos nyèwa ka karyawan. Nyèwa napa? Bos ngoca', "Hè karyawan, bâ'na èsèwa bi' sèngko' mabeccè' tang anu, tang tong. Tambellaghi, iyâ, wa' bocor." Kemudian si karyawan ini dâteng nyambi pettèl, nyambi calo', pas ta' tatta' tongnga. Bocor napa ta' bocor? Tambah bocor. Kemudian, ketika la marè èta'-tata', si karyawan ajir ini adântè' ombâlâ. Karena enca'na bos, "Pabeccè'aghi tang bâddhâ dhâggi' èombâlâna." Marè cor-ancor, neng-enneng toju' sadhâjâna. Adhâbu, "Eh, Pak Bos, ghulâ kan marè sèwa. Samangkèn ghulâ adântè'a gaji, bâjâr." Nah, nèka. Afayarahu al-uqala fi intidharihi rajan ma'dzuran am maghruran mutamanniyan. Orang-orang cerdas ketika melihat kejadian ini, ketika melihat si karyawan ini menghancurkan wadah, menghancurkan ettong, mon orèng cerdas, apa mèkkèr jhâ' orèng sè èsèwa jiyâ bhâkal èghâjiyâ? Enten, kan? Enten. Sè bâdâ napa? Tep santai. Arapa? Sè bâdâ èro beccè' tapè parosak. Padâ bân nèka, orèng mènta saporana Pangèran, tapè tadâ' usaha abhâjâng, tadâ' usaha solat malem, tadâ' usaha apasa, tadâ' usaha asodâko. Nèka padâ bân orèng èsèwa untuk mabhâghus, tapè bânnè mabhâghus bâdâna, tapè maancor. Paham? Dhâddhi, Allah Ta'ala padâ bân nèka. Dhâddhi, mon sampèyan mènta sapora, kodhu bâdâ usaha. Bânnè pas Allah nèka langsung nyapora sampèyan, bhunten. Paham? Kodhu bâdâ usaha. Usaha, wis. Berarti orèng sè rep-ngarep jiyâ, orèng karyawan sè rep-ngarep gaji, nèka termasuk orèng sè tertipu. Bhender, "Wala yai'asu min rahmatillah, wala tai'asu min rauhillah." Jhâ' sampè' putus asa dâri rahmat Ghustè Allah. Jhâ' sampè' putus asa kok. Sampèyan boleh rep-ngarep, tapè bâdâ usaha untuk memperbaiki diri. Memperbaiki diri. Wis. "Wala yusyaddidu alaihi fayaisu." Wis, abâli ka ghuru polè. Seorang guru ta' ollè abhâjlimet bhâsana. Sampè' fayai'asu. Seorang santri nèka putus asa. Apa tang ghuru sè bahas engko' mè' ta' paham, tè, yâ? Engko' lagghu' la ta' maso' ka? Apa sè engko' ta' paham sè bahas? Ini ka putus asa. Arapa? Ghuruna abhâjlimet ngajelassaghi. Jadi, seorang guru sampèyan ketika dhâddhi ustad, ustadzah, kemudian paceples bahasana. Mon ngajhâr, ajhâr ghâllu kadhâ', ghi. Mon ta' paham, atanya ka sè ngartè. Mon la kala ta' paham, kabâlâ engko' ta' paham. Paham? Ana la a'lam. Jhâ' dus-todus. Paham? La ta' paham, jhâ' kabâlâ ta' paham. Wis. Ayo tèmbhâng sampèyan ngajhâr ta' paham, bhâsa keburu ka tèmor. Jhâ' rèng jhâ' ngajhâr, jhâ' maca kètab ollè salembhâr karna ta' paham. Èbâca sabiring, pembahasanna bujung sampè' jhâ' maso' dâri kol 9, molè kol 10.30. Kèng abahas nèka, abahas sala terros upama. Upama. innal amna wal ya'sa kufrun. Nèka. Fa innal amna, ngarassa aman bân putus asa, nèka duwâ', ngarassa aman dâri ancamanna Ghustè Allah, putus asa dâri rahmatta Ghustè Allah, nèka kufrun. Maso' ka kafir. Kafir. Atau nyebbhâbbhâghi dhâddhi kafir. Fala yuhaddits al-jahila bil amni wal ya'si. Maka, ketika seorang guru menjelaskan ilmu, ketika bâdâ orèng alèm ètanya bi' orèng bhudhu, maka jhâ' ajhellasaghi sè kerrenana penjelasan itu adhâddhiyâghi aman dâ' ka orèng sè atanya. Adhâddhiyâghi aman dâri ancamanna Ghustè Allah. Tor jhâ' adhâbu, jhâ' ajhellasaghi dengan penjelasan sè membuat putus asa dâ' ka penanya. Paham? Wis. Fa fi haditsin li alla yuqi'ahu fil kufr. Arapa tojjhuwânna mè' èlarang? Karena sopajâ ma'lè ta' terjerumus ke dalam kekufuran. Fa fi haditsi Aliyin, maka èjellassaghi è dâlem hadis Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, annal alima an-nasiha man lam yu'ayyis min rahmatillahi ta'ala. Termasuk ciri-cirina orèng alèm sè soleh èngghi ka'dinto, orèng sè ta' membuat putus asa dâ' ka orèng laèn dâri rahmatta Ghustè Allah. Dâri rahmatta Ghustè Allah. Wa lam yu'amminhum min makrillah. Bân orèng termasuk sè alèm sè soleh èngghi ka'dinto, orèng sè ta' membuat ngarassa aman dâri ancamanna Ghustè Allah. Paham? Yes. Wa la yadhhabu bila mubalatin fi wujuhil hadis wa fi tawjihatihi. Jhâ' sampè' sampèyan ketika dhâddhi ghuru jhâ' budiyân, jhâ' sampè' ketika bâdâ orèng atanya jhâ' budiyân, sampèyan ajhellasaghi jhâ' budiyân, ajhellasaghi kalabân ngangghuy pendapat tanpa berlandaskan hadis bân berlandaskan jalur-jalur hadis. Jadi, kalakowan nèka sadhâjâna bâdâ dalilla, bâdâ dhâsarra. Wa fil hadisi inna tadqiqal kalami minasy syaitan. Bâdâ è dâlem sèttong hadis polè, inna tadqiqal kalami minasy syaitan. Amajlimedhâ dhâbu, bânnya' ghâllu bânta, bânnya' ghâllu pembahasan, nèka min tadqiqis syaitan, minasy syayatin. Inna tadqiqal kalami minasy syayatin. Bânnya' ghâllu bânta, bânnya' ghâllu omong-omongan, nèka termasuk dâri bântana sètan. Wa la yuksiru 'alal mustami' iksaran yurisu al-malal. Mon dhâddhi ghuru, jhâ' nya'-bânnya' pembahasan. Sampèyan ta' mèkkèr bânnya' pembahasan. Ghulâ kala sekedarnya nèka. Paham? Kèng letterlek. Letterlek. Ghulâ menjelaskan letterlek. Per kalimat itu dâ' remma tang morèd sè terro paham. Paham? Ya, wallahu a'lam, ada juga guru yang tidak menjelaskan, kalau nilai baca terus. Dua kemungkinan. Sèttong kèng ta' paham, nomor dua kèng karena andi' sanad sè ghurun maca malolo. Enga' ghuru ghulâ ketika maca tafsir, nèka baca terus. Saghâmi arè khatam tafsir Jalalain. Ana apa? Wiridan, padâ bân maca, "Qala Allah, qala Allah," 30 kalè, 30. "La ilaha illallah," panèka kassa. Wiridna. Wiridna mondhuk tafsir. Ya, nèka. Bisa, insyaallah bisa. Kor endâ'. Kor endâ' sampèyan. Ngajhi orèng. Kor endâ' sampèyan. Maca tafsir jâ nèka Minhajul Muta'allimin 40 lèmpèr la po'-kalompo'an. Wis. Wis, kalawan, kalawan. Wa yukhbiruhu ma indahu minal ilmi ala wajhi. Ai kama sami'ahu. Jadi, ketika seorang guru ajelasaghi ilmu, maka jelaskanlah ilmu sè èkaollè sesuai dengan bâkto nyantrèna. Ghi' bâkto nyantrèna ollè ilmu syariah, upama abahas Fathul Qarib bab nèka upama. Maka jelaskan sesuatu sè bisa, sè èsampayaghi bi' ghuruna. Jhâ' tambâi, jhâ' korang, la yaziduhu wa la yanqusuhu. Mon ca'na ghuruna A, A, sampayaghi bi' sampèyan. Sampèyan ngèdhing A dâri ghulâ, sampayaghi A. Paham? Ngèdhing B, sampayaghi B. Sampèyan ngajhâr Minhajul Muta'allim, ghulâ ngajhâr Minhajul Muta'allim, sampèyan ngajhâr sè budiyân Minhajul Muta'allim. Sampèyaghi essèna. Sampèyaghi apa sè èpadâpa' bi' ghulâ. Jhâ' tambâi, jhâ' korang. Jhâ' korang. Anapa? Fa inna khiyanatar rajuli fil ilmi asyaddu min khiyanatihi fil mal. Orèng bilâ khiyanat è dâlem masalah èlmo, nèka lebbi jhubâ' katèmbhâng khiyanat è dâlem arta. Ketika sampèyan khiyanat è dâlem èlmo, maka nèka lebbi jhubâ' katèmbhâng orèng-orèng sè korupsi, orèng-orèng sè ngèco'. Paham? Nèka nyamana khiyanat fil ilmi. Wa la yuhadditsu bi kulli ma sami'a. Jhâ' kacarèta kabbhi mon ollè bhânta dâri orèng. Paham? Mon sakèrana orèng sè ngèdingngaghi pegghel, jhâ' padâpa'. Paham? Is. Sapanèka jhughân orèng ollè èlmo, jhâ' bâgi kabbhi. Paham? Wa la yuhadditsu bi kulli ma sami'a, fa inna ba'dahu qad yakunu kadziban. Arapa mè' soro jhâ' bâgi kabbhi? Karena setengahna pembahasan itu gendhep. Nah, kèngèng bi' sampèyan. Sampèyan acarèta apa, jhung, lèbâr. Mestè sampèyan bâdâ sè gendhep. Sala sèttong mestè bâdâ sè gendhep. Pernah rasaè? Pernah. Ada ghaira mutabiqin lil waqi', tidak sesuai dengan kenyataan. Sabâgiyânna dâri 60% sè èkacarèta, 30% nèka gendhep, tidak sesuai dengan kenyataan. Farubbama yaqa'u bisababihi fima yasiru wabalan. Farubbama, maka terkadang apa sè èkacarèta nèka anyebâbbhâghi wabalan, anyebâbbhâghi maso' ka dâlem malapetaka. Bânnya' ghâllu bânta nèka menjerumuskan ka dâlem kacelakaan. Fa in qala bi sima'in wa lam yatahaqqaq min sihhatihi bal yatakallamu ala sabili syubhati wal jur'ati dakhala an-nar bi ghairi ilm. Orèng bilâ bânta ta' sesuai dengan kenyataan, orèng bilâ bânta, kèdingngaghi. Orèng abânta sabâb ollè kèdingan, pas ta' sesuai bân kenyataan. Maka dia akan tersebar kabbhi, tersebar, tersebar berita hoax, berita bohong. Maka dengan itu, asabâb sampèyan ceroboh dalam menyampaikan informasi sè ta' sesuai dengan kenyataan, maka bi' kètab nèka, nèka dakhala an-nar bi ghairi hisabin. Dhâbuna Imam Ghazali, sampèyan pantes maso' naraka tanpa hisab. Bâdâ maso' naraka nèka èhisab ghâllu, bâdâ sè ta' èhisab ghâllu. Termasuk sè ta' hisab, sampèyan ngèding bânta dâri orèng, èpadâpa' ka orèng laèn, tapè ta' sesuai dengan kenyataan. Nèka termasuk orèng sè maso' naraka tanpa hisab. Paham? Wis. Hadzal qaul, yakni hadzal qaulu yakfi li an yakuna sababan li dukhulin nar, wa la hajata ila an yuhasaba. Ta' bhuto èhisab polè, arapa? Karena memang kenyataanna nga' nèka. Sampèyan ngèding, èpadâpa' ta' sesuai kenyataan. Paham? Nèka pantes untuk èpamaso' naraka tanpa hisab. Wa la yujibu al-muallim an su'alil muta'allim taliban dzullahu. Is, abâli polè ketika seorang guru ètanya'aghi bi' guru, seorang guru ètanya'aghi bi' morèd, maka jhâ' sampè' aberri' jawaban sè kèrana memojokkan morèd. Bal bisyafaqati wal marhamati. Bâli ajawab dengan jawaban sè menimbulkan rasa kasih sayang. Paham? Menimbulkan rasa cinta dan wallahu a'lam bishawab. Al-babu tsalitsu, ay hadza al-babu tsalits. Sè nèng ka'dinto bab sè nomer tello'. Fil muta'allimi, sè tettep è dâlem nerrangngaghi, sè tettep è dâlem nerrangngaghi santrè, tentang santrè. Fil muta'allimi, sè tettep è dâlem nerrangngaghi santrè. Ma yajibu 'alal aba, ma dhinèng ponapa? Silana ma yajibu sè wajib ponapa ma 'alal aba'i atas bânnya'-bânnya' bapa'. Mangkèn abahas tentang kewajiban seorang bapak. Yes. Ya. Amin, amin. Yajibu 'alal aba, wis, yajibu wajib 'alal aba'i atas bapa'. Ponapa ta'dibul abna, ponapa molang adhâbbhâ ana', ponapa molang adhâbbhâ ana', wa tarbiyatuhum, bân ngajhâri èlmona ana', ngajhâri èlmona ana', wa irsaluhum, bân ngotos ana', wa irsaluhum, bân ngotos abna, abna, alal muallimi, ngotos alal muallimi entar dâ' ka ghuru, alal muallimi entar dâ' ka ghuru. Bilâ? Idza balagha, è dâlem nalèkana dâpa' pasèra abna, dâpa' arba'a sinina, attas empa' bânnya'-bânnya' taon, attas empa' bânnya'-bânnya' taon. Wa arba'ata asyhurin, bân 4 bulân, 4 bulân, wa arba'ata ayyamin, bân 4 arè. Yajibu, wajib, alal abai, attas bapa', ta'dibul abna'i, ponapa ngajhâri adhâbbhâ ana', ngajhâri adhâbbhâ bânnya'-bânnya' ana', wa tarbiyatuhum, bân ngajhâri èlmona ana', wa irsaluhum, bân ngotos ana', alal muallimi, entar dâ' ka ghuru, bilâ? Idza balagha, è dâlem nalèkana dâpa' pasèra abna, arba'a sinina, dâ' ka empa' bânnya'-bânnya' taon, dâ' ka omor empa' bânnya'-bânnya' taon, wa arba'ata asyhurin, bân 4 bulân, empa' bânnya'-bânnya' bulân, wa arba'ata ayyamin, bân empa' bânnya'-bânnya' arè. Anapa? Fa innal aba, karana saongghuna bapa'. Fa innal aba, karana saongghuna bapa'. Idza lam yu'adzib, è dâlem nalèkana ta' molang adhâb pasèra bapa'. Idza lam yu'adzib, è dâlem nalèkana ta' molang adhâb pasèra bapa', ibnahu, dâ' ka ana'an ibnahu, dâ' ka ana'an abun, wa lam yuhsin, bân ta' mabhâghus pasèra abun, ta' mabhâghus adabahu, dâ' ka adhâbbhâ abna, adabahu, dâ' ka adhâbbhâ abna, wa lam yujlis, bân ta' matoju' pasèra bapa', hu, dâ' ka ana', wa lam yujlis, bân ta' matoju' pasèra bapa', hu, dâ' ka ana', baina yadayil muallimi, di hadapan orèng alèm, di hadapan guru, baina yadayil muallimi, di hadapan guru, dhaharat, maka nampa'. Dhaharat, maka nampa' atharul inhirafi, ponapa lampat, atharul inhirafi, lampat manyimpangnga lakona ana', lampat manyimpangnga lakona ana', fi jami'i a'dha'ihi, è dâlem sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' anggotana ana'. Fi jami'i a'dha'ihi, è dâlem sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' anggotana ana', khususon kalabân khusus, khususon kalabân khusus, fi lisanihi, è dâlem lèsanna ana'. Wa dhahaba bân èlang. Wa dhahaba bân èlang isti'daduhu, ponapa kasiapna ana'. Isti'daduhu, ponapa kasiapna ana', wa qabiliyatuhu, bân kapekka'na ana', wa qabiliyatuhu, bân kapekka'na ana', èlang lil ilmi, dâ' ka èlmo. Wa hadatsa, bân ngomong, wa hadatsa, bân ngomong, wa hadatsa, bân ngomong, al-jahlu, pasèra orèng budhu, al-jahlu, pasèra orèng budhu, wa tughyanu, bân orèng durhaka, bân orèng durhaka, wa anwa'ul ma'asi, bân bânnya'-bânnya' macemma. Orèng sè ama'siyat fihi, è dâlem ibnun. Wa anwa'ul ma'asi, bân bânnya'-bânnya' macemma orèng sè ama'siyat fihi, è dâlem ana'. Fihi, è dâlem ana'. Fa yahsulu, maka hasèl. Fa yahsulu, maka hasèl. Fa yahsulu, maka hasèl lil abi, èkandi' bapa'. Apa sè hasèl? Hissatun, bâgiyân. Hissatun, bâgiyân, min su'i amalihi, dâri tèngka lako jhubâ'ân ana'. Min su'i amalihi, dâri tèngka lako jhubâ'ân ana'. Fa yu'aqabu, maka pas èsèksa pasèra bapa'. Fa yu'aqabu, maka pas èsèksa pasèra bapa'. Alaiha, atas hissah. Alaiha, atas hissah, èsèksa bimisli ma uqiba, kalabân sapadâna parkara, bimisli ma uqiba, kalabân sapadâna parkara, sè la nama uqiba sè èsèksa, ibnuhu, pasèra ana'an bapa', ibnuhu, pasèra ana'an bapa'. Kama qala, akadhi ollèna adhâbu An-Nabi, pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kullukum," dhinèng sabbhân-sabbhân sampèyan kabbhi. "Kullukum," dhinèng sabbhân-sabbhân sampèyan kabbhi, "ra'in," panèka pemimpin. Ra'in panèka orèng sè mimpin atau pemimpin. Ra'in panèka pemimpin. "Wa kullukum," bân dhinèng sabbhân-sabbhân pemimpin. "Wa kullukum," bân dhinèng sabbhân-sabbhân pemimpin, "mas'ulun," panèka èpertanggungjawabaghi. Mas'ulun panèka èpertanggungjawabaghi an ra'iyatihi, dhâri orèng sè èpimpin kullukum. An ra'iyatihi, dhâri orèng sè èpimpin kullukum. Fa innal khilqata, karana saongghuna asal kadhâddhiyânna ana'. Fa innal khilqata, karana asal kadhâddhiyânna ana', alal Islami, panèka bâtek attas aghâma Islam. Panèka alal Islami, bâtek aghâma Islam. Wal qabiliyata, bân saongghuna kapekka'an, wa innal qabiliyata, bân saongghuna kapekka'an, wal isti'dada, bân kasiyapan, wal isti'dada, bân kasiyapan, lil ilmi, panèka onto' èlmo. Lil ilmi, panèka onto' èlmo. Wa inna sa'iras sa'adat, atau wa sa'iras sa'adat, bân sakarèna bânnya'-bânnya' kabhâjhrâ'ân, sakarèna bânnya'-bânnya' kabhâjhrâ'ân, ad-diniyati sè bhângsa aghâma, ad-diniyati sè bhângsa aghâma, wad dunyawiyati, wad dunyawiyati, bân sè bhângsa dhunnya. Wad dunyawiyati, wad dunyawiyati, bân sè bhângsa dhunnya. Wa zawalaha, bân saongghuna èlangnga sa'adat. Wa zawalaha, bân saongghuna èlangnga sa'adat, alal abna'i, attas bânnya'-bânnya' ana'. Innama huwa, panèka dhinèng zawalus sa'adat, innama huwa, panèka dhinèng zawalus sa'adat, sababuhu, panèka dhinèng sabâbbhâ zawal, sababuhu, panèka dhinèng sabâbbhâ zawal. Wis. Wa zawalaha anil abna'i, innama huwa sababul akwani. Orang-orang. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, akadhi ollèna adhâbu pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin yuladu ala fitratil Islam." Innama huwa sababuhu, panèka dhinèng sabâbbhâ zawal, al-abwani, panèka orèng towa duwâ'. Al-abwani, panèka orèng towa duwâ'. Kama qala, akadhi ollèna adhâbu pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin." Kullu mauludin. Dhinèng sabbhân-sabbhân orèng sè èlahèrraghi. Kullu mauludin, dhinèng sabbhân-sabbhân orèng sè èlahèrraghi, yuladu, panèka èlahèrraghi. Pasèra kullu èlahèrraghi ala fitratil Islami, panèka tettep attas bâtek dhâsar Islam. Panèka tettep attas bâtek dhâsar Islam. Illa anna abawaihi, kecuali saongghuna orèng towa duwâ'ân kullu maulud, illa anna abawaihi, kecuali saongghuna bapa' ibu'un, bapa' ibu'un maulud, yuhawwidani, panèka adhâddhiyâghi Yahudi pasèra abawain. Yuhawwidani, panèka adhâddhiyâghi Yahudi pasèra abawain. Adhâddhiyâghi Yahudi hu dâ' ka ana'. Au yunassirani, atau adhâddhiyâghi Nasrani pasèra abawain, bapa' ibu. Au yunassirani, atau adhâddhiyâghi Nasrani pasèra bapa' ibu, hi dâ' ka ana'. Au yumajjisani, atau adhâddhiyâghi Majusi pasèra abawain. Au yumajjisani, atau adhâddhiyâghi Majusi pasèra abawain, hi dâ' ka ana'. Al-hadis, nyarèta'aghi al-hadis, dâ' ka hadis. Wa kadzalik, bân akadhi ka'dissa-ka'dissa, Wa kadzalik bân akadhi ka'dissa-ka'dissa, kullu mauludin yuladu ala fitratil Islam. Yuladu èlahèrraghi pasèra kullu. Yuladu èlahèrraghi pasèra kullu. Èlahèrraghi alal qabiliyati atas berkat, alal qabiliyati atas kapekkaan, wal isti'dadi bân kasiyapan, lil ilmi dâ' ka èlmo. Illa anna abawaihi, kecuali saongghuna bapa' ibu'un ana', kullu yujahhilani panèka adhâddhiyâghi budhu pasèra bapa' ibu, yujahhilani panèka adhâddhiyâghi budhu pasèra bapa' ibu, hu dâ' ka ana'. Fa innal ibna, karana saongghuna ana', fa innal ibna, karana saongghuna ana', idza iktasaba, idza iktasaba, dhân panèka molang ngusaha'aghi. Pasèra ana' ngusaha'aghi al-adaba dâ' ka ajhâr adab, al-adaba dâ' ka ajhâr adab, wal ilma bân ajhâr èlmo, wal ma'rifata bân pangaonèngan, wa anwa'as sa'adati bân bânnya'-bânnya' bârnana kabhâjhrâ'ân, wa anwa'as sa'adati bân bânnya'-bânnya' bârnana kabhâjhrâ'ân, ad-dunyawiyati sè bângsa dhunnya, wal ukhrawiyati bân sè bângsa akhèrat. Wal ukhrawiyati bân sè bângsa akhèrat, hasala maka hasèl. Min hadzihil awsafi, dâri ka'dinto bânnya'-bânnya' sèfat, min hadzihil awsafi, dâri ka'dinto bânnya'-bânnya' sèfat, al-hamidati sè terpuji, ponapa sè hasèl? Sawabun ghânjhârân, katsirun sè bânnya'. Katsirun sè bânnya', lahu è ka'dinto ibnun, wa li abawaihi bân bapa' ibu'un ibnun. Wa li abawaihi bân bapa' ibu'un ibnun. Kama qala, kama akadhi parkala, sè la namma, qala sè adhâbu, an-nabiyyu pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata," è dhâlem nalèkana sèdhâ. "Idza mata," è dhâlem nalèkana matè, "ibnu Adam," pasèra ana' Adam. Ibnu Adam, sèra ana' potona Adam, inqata'a maka pegghâ' ponapa amaluhu, amalla Ibnu Adam, amaluhu ponapa amal Ibnu Adam, illa min salasatin, kecuali dâri tello', illa min salasati asya'a, kecuali dâri tello' parkara. Nyatana atau ropana, min shadaqatin, dâri sodako. Min shadaqatin, dâri sodako, jariyatin sè ajhâlân, ponapa sodako. Au ilmin atawa ilmu, au ilmin atawa ilmu, yuntafa'u sè èkala' manfaat, yuntafa'u sè èkala' manfaat, ponapa bihi kalabân ilmu. Ponapa bihi kalabân ilmu, au waladin atawa ana', au waladin atawa ana', shalihin sè shaleh pasèra walad, shalihin sè shaleh pasèra walad, yad'u sè adu'aaghi pasèra walad, yad'u sè adu'aaghi pasèra walad, lahu dâ' ka walid, lahu dâ' ka orèng towa duwâ'. Wis. Mangkèn dâpa' ka bab tello'. Dâpa' ka bab tello'. Al-babus tsalis, bab sè nomer tello' nèka ajellassaghi tentang santrè. Dâpa'. Bab sèttong, bab duwâ', bab tello'. Mangkèn bab tello'. Sè nomer tello' nèka bab ajellassaghi tentang prinsip-prinsip santrè. Ajellassaghi karakterra santrè, kawâjibhânna santrè, apa sè harus èkalako bi' santrè. Ri'-bâri'na abahas èlmo, kaotama'anna èlmo, bab sèttong. Bab duwâ' abahas tentang ghuru, samangkèn dâpa' ka bab santrè. Paham? Samporna, pembahasan samporna. Dâpa' ka bab santrè. Ma yajibu 'alal aba. Pertama, apa kewajiban orang tua? Yes. Napa'an bhâi kawâjibhânna orèng towa? Nèka kèdingngaghi, orèng-orèng towa sè ngajhi mangkèn, sè neng sosmed padâ kèdingngaghi nèka. Yajibu 'alal aba ta'dibul abna wa tarbiyatuhum wa irsaluhum 'alal mu'allimi idza balagha arba'a sinina wa arba'ata asyhurin wa arba'ata ayyamin. Ketika anak omor 4 taon, 4 bulân, 4 arè. Boleh. 4 taon, 4 bulân, 4 arè. Yes. Ketika anak omor 4 taon, 4 bulân, 4 arè, maka orèng towana wajib Wajib ngajhâri adab. Wajib ngajhâri èlmo. Bân wajib nyoro entar ka ghuru. Paham? Ca' kasarra wajib èpamondhuk la mon 4 taon. Aèngane ka ca' kasar. Mon ta' mondhuk wajib èpangajhi. Paham? Paham, ghi? La omor 4 taon, 4 bulân, 4 arè, orèng towa wajib ngajhâri adab. Ta'dib bân tarbiyah napa bhidhâna? Mon ta'dib nèka ngajhâri tata krama ka adâ'. Paham? Ngajhâri tèngka ka adâ'. Nèka ta'dib. Mon tarbiyah ngajhâri santrè tentang adab bân akhlak. Sekaligus ngajhâri èlmo. Paham? Wis. Jadi, duwâ' nèka. Duwâ' nèka wajib èajhârraghi ka na'-kana' sè la omor 4 taon, 4 bulân, 4 arè. Sampè' nèka paham? Ngghi. Orèng towana andi' kawâjibhân. Molang napa'an? Andi' tello' kawâjibhân. Pertama, molang adab. Sè nomer duwâ', ngajhâri èlmo. Sè nomer tello', ngutus dâ' ka ghuru. Ngutus napa? Untuk ajhâr. Atau mon èpakasar polè, wajib èpasakola madrasah la. Atau mon ta' mampu masakola madrasah, wajib ènyarèyaghi ghuru sè bisa molang adab bân sè bisa molang èlmo. Wis. Arapa? Fa innal aba idza lam yu'addib ibnahu. Arapa? Ketika seorang bapak ta' ngajhâri adab dâ' ka ana'na, bân ta' pabhâghus adab ana'na, wa lam yujlishu baina yadayil ulama, ta' èpadâteng ka ulama, ta' èpangajhi, ta' èpangajhi ka ustad, ka kèyaè. Wis, dhaharat atharul inhirafi fi jami'i a'dha'ihi. Maka, mon na'-kana' ta' èajhâri adab, ta' èajhâri èlmo, ketika omor 4 taon, 4 bulân, 4 arè, dan seterusnya, maka asar kajhubâ'ânna, lampat kajhubâ'ânna ana' nèka bhâkal timbul è sakabbhiyânna anggota bhâdhânna. Dhâddhi, mon ta', kèdingngaghi. Mon la ta' èajhâri adab, ta' èajhâri èlmo, maka kerusakannya akan nampak di seluruh anggota tubuh. Bi lebbi khususan fi lisanihi. Bi lebbi neng lèsanna. Na'-kana' bilâ ta' èajhâri tata krama bâgi kènè', ta' èajhâri èlmo bâgi kènè', maka akan nampak. Sè cè' nampa'an nèka neng lèsan. Sèttong. Tene. Pèsa, pèsa. Neng ada jus tuh. Wis, maju. Ada jus. Akan nampak asarra. Wis. Iyâ, Pak. Iyâ. Nyarèaghi anu. Nyarèaghi anu. Kaloros polè.